Ilmend n wass agraɣlan asmekti n tutlayt n tyemmat, ssarameɣ ad tesɛeddim ass igerrzen. Ssarameɣ tamaziɣt ad taẓ ar zdat ugar n wayen i tewweḍ tura. Ilmend n wass-a, heggaɣ-d asefru. Ataya ɣur-wen. Giɣ-as azwel tutlayt n tyemmat, tamaziɣt. Tamaziɣt seg zik tella, a wid inekkren tadra. Tettarram fell-as aɣebbar. Cacnaq d igelliden n Tmazɣa, seg tegzirin alma d Siwa, ilel akal d ujemmar. Tifinaɣ d tira-nneɣ a tarwa, ur smuzgutem i menwala, amer ufan ad nemsexṣar. Tanemmirt. Tanemmirt i Massa Ǧeɣmum Kahina. Tura ad nlaɛi i yimttekki wis sin, Mass Kettan Masi. Azul fell-awen. Ilmend n wass agraɣlan n tutlayt tayemmat, ssarameɣ ad tesɛeddim lweqt igerrzen yid-neɣ. Asefru i wen-d-wwiɣ ass-agi, semmaɣ-as Leǧruḥ n tayri. Xas ad yekfu s ssmex i tira, ad aruɣ s idammen-iw, neɣ ad sxeḍleɣ imeṭṭawen-iw, annaɣ a lmeḥna. Xas ad aruɣ alef n yisefra, ur d-iferreɣ wul-iw, ur ḥellun leǧruḥ-iw, a ssiɛqa. Xas ad yi-d-zzint 100, ur tetteffɣeḍ seg wallaɣ-iw, alamma yedda ṛṛuḥ-iw, a tasa. Tettẓuruḍ-iyi deg tirga, tessexrabeḍ-iyi taguni-w. Lweswas yezdeɣ allaɣ-iw, ur yertaḥ ara. Iḥnin tura, efk azal i lehdur-iw, d kemm i d ddwa n yiɣis-iw, hubbeɣ lmut ur kem-ẓerreɣ ara. Wissen alarmi, lexdeɛ ur sxemmemeɣ, almi walaɣ lsas n tayri-w yeɣli. Mi lliɣ yid-m ferḥeɣ, almi ɣileɣ nnig-iw ḥedd ur yelli. I d-yeggran d imeṭṭi, yessuli-w ad ṣebreɣ. Tura mi jerrbeɣ, ad ɛuhdeɣ tidak ur neswi. Ɛebseɣ tirgin ḥafi, d temẓi-w i yumneɣ, di lebɣi-s ḍefreɣ, wwiɣ-d yal d ccwami. Xas ad sxedmeɣ akk imeslayen, ur d-ttfakkaɣ. Ayen bɣiɣ ad m-d-hedreɣ, ad rnuɣ tin n yigugamen. Xas ad kfun yiwriqen, ɣef leḥyuḍ ad m-d-ketbeɣ. Iferrawen ad ten-awḍeɣ, ččureɣ, ɣelbeɣ igarawen. Nefleɣ am tregwa d isaffen, ur am-ṭṭixireɣ. Ad kem-selbeɣ, ad m-sarmeɣ ayen i yi-yuɣen. Mi tjerrbeḍ dayen ayen akk jerrbeɣ, imir ad rtiḥeɣ, syin ad kem-ttuɣ dayen. Nekk tudert ad tt-beddleɣ, ad nadiɣ tin akkenni yessnen azal n tayri, liser yis-s ad t-mmagreɣ. Kemm ad am-yexreb wallaɣ, ad kem-id-teɛnu tselbi deg wayen txedmeḍ deg-i. Xas d lferḥ i m-mennaɣ, win yebdan yid-m tikli, mi yeɛya yid-m acali, ad tḥusseḍ ayen ḥusseɣ. Am lexyal ad kem-ṭṭafareɣ, s anda terriḍ ad yili, ad am-issexreb temẓi, tudert-im ad truḥ deg usyax. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Mass Kettan Masi. Tura ad nlaɛi i yimttekki wis tlata, Mass Sidhum Saɛid. Ccbaḥa n yiṭij ma d-yali taṣebḥit, neɣ ma iruḥ ad iɣli tameddit, a wen-iniɣ azul fell-awen s teqbaylit. Sniɣ tanemmirt tameqqrant i uqisus n tumast i d-iheggan leqdic-agi. Ad wen-d-awiɣ asefru mi semmaɣ Lejruḥ, ssarameɣ ad yili di lebɣi-nwen. Ahya lbaṭel aderɣal, ahya lbaṭel aderɣal i d-yemmaren ɣef imeɣban, am ugeffur n unebdu i d-yeɣlin biɣir lawan. Deg rreɛḍ-is ixleḍ usuɣu, ulac win i s-yeslan, ula d ageffur-nni mi d-yeɣli, xelṭen deg-s imeṭṭawen. Imeṭṭawen-nni ḥedd ur ten-yeẓri, imi xelṭen deg tregwa ruḥen. Tiregwa-nni neǧrent-d abrid, d lmuja i tent-id-imuggren. Lmuja-nni yetthuzzu-tt waḍu, aḍu-nni d win ijehden. Ad yezreɛ tirga usirem i yiɣriben, d iɣriben di tmurt-nneɣ, meɛna ur neẓri ayen. Icɛel ujajiḥ, ɣas akken la iḥerreq, meɛna yendeh s yiwen yizen: tadukli, tilelli, ccejra ur tettɣar. Ccejra ur tettɣar ɣas terɣa, yak iẓuran-is akal icudden. Ur ḥezzen ay ul, am ass-a ad yekfu unebdu dayen. Ur ḥezzen ad tejbu tefsut s ccbaḥa n ijeǧǧigen, s ccbaḥa n ijeǧǧigen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Mass Sidhum Saɛid. Widak ittekkan deg temsizzelt-a n yisefra llan anagar xemsa. Tlata ɣran-d tura, sin nniḍen ur d-usin ara. Ahat yella wayenni i ten-yeǧǧan. Igemmaḍ n temsizzelt-agi ad d-ilin ass n ttlata. Yella? Ali-d. Anwa? Wayi d Mass Idir Ɛadel. Ad ɣ-d-iɣer ihi asefru-ines. Azul fell-awen. Ilmend wass agraɣlan n tutlayt talmat, wen-d-iniɣ ssarameɣ-awen ass igerrzen. Ncallah ad tesɛeddim lewqat yelhan. Nessaram daɣen tutlayt n tmaziɣt ad tennerni u ad teǧǧuǧeg deg wussan i d-iqqimen. Asefru s wacu i ttekkiɣ di temzizzelt-a, semmaɣ-as Targit. Ihi, ad awen-tt-id-alseɣ. Urgaɣ, urgaɣ tamdanit tessa-d gar-aneɣ tger iẓuran, fell-aɣ tbeddel tallit, deg-neɣ ulac win yennuɣnan. I d-yeqqimen di ccer d awal kan, gar medden d ayen yenfa, seg wul mi d-yeffeɣ wawal, ad d-yeffeɣ yecbeḥ yeṣfa. Imdanen lhan, imdanen lhan, yal yiwen yelha-d d yiman-is, atmaten ur friqen, tagmat ur iruḥ wazal-is. Di yal tagnit dduklen, qublen tudert d yiɣeblan-is, ur ǧǧin abrid i icenga, tawacult ḥerzen-as ccan-is, tawacult ḥerzen-as ccan-is. Urgaɣ, urgaɣ nesla neṭṭef ṛṛay n win ifehmen, itɛeqqlen, yeẓran kulci, mačči d win yesɛan cci. S yidrimen icebbeḥ-d yir awal am lmal i inehher di lɣaci. Ṛṛay iwennɛen neqbel-it. Ṛṛay iwennɛen neqbel-it, ur nḥewwes ɣef bab n yimi i t-id-yessufɣen, amgired ur yelli gar medden, yak d yiwen n weswir ɣer win i ɣ-d-ixelqen. Abrid ur neɛwiǧ, abrid ur neɛwiǧ, nerra-t d azamul, di yal tagnit fell-as neddukul, i wayen yelhan nbegges s wul, ṣṣlaḥ n tmetti fell-as neggul. Win yessewsaxen, win yessewsaxen neǧǧa-t, i lefɛayel-is nexdem tilisa, nefka azal i win i t-yuklalen, leqdic-is d leqder-is nessa, leqdic-is d leqder-is nessa. Urgaɣ, urgaɣ ay amdan, lbaḍna-w mi k-tt-id-ḥkiɣ, teggulleḍ s akal yid-k ad teddu, s laman ɣer deffir ur d-zziɣ. Tadukli-nneɣ teqqim teṣfa, azal-ik deg wul ur t-sseɣliɣ, lexdeɛ ur d-yelli gar-aneɣ, ur yeḍri wayen iɣef ur nwiɣ. Buddeɣ, buddeɣ nnger i tdukli i iɣaben asmi akken ay ɣliɣ, lbenna-s necrek-itt merra, di tergin-is d awḥid ay rɣiɣ. I awen-xedmeɣ d leḥsan, i awen-xedmeɣ d leḥsan, si tama-nwen d ccer i d-jniɣ, limer i faqeɣ di tazwara, taɛkumt ẓẓayen ur tt-ttɛebbiɣ. Limer i faqeɣ di tazwara, taɛkumt ẓẓayen ur tt-ttɛebbiɣ. Urgaɣ ay atmaten, urgaɣ ay atmaten, win yeɛran ur nqejjem deg-s, d taduli i s-nefka. Di sser nɛawen win yuḥwaǧen, yiwen ur yeẓri amek d wayen i s-nefka. Lḥerma n ugellil ur teɣli, anda yebɣu yekka. Nniya tezwar tigawt, neqneɛ s wayen i ɣ-d-yefka. Ur ɣ-yezdiɣ leḥkem n lɣaba, wi ḍeɛfen yečča-t wi ǧehden. S kra win yessemgarden iman-is, yuɣal-d ɣer ubrid yethedden. Ur neǧǧi win ara yessettwiɣen neɣ ad ihudden leqder i d-nufa. Nedda d lḥeqq i lebda, ur nekcim deg yir tilufa. Nedda d lḥeqq i lebda, ur nekcim deg yir tilufa. Urgaɣ, urgaɣ ilemẓiyen i d-yufraren, d taqcict neɣ d aqcic, deg uẓawan, deg waddal neɣ di yal aḥric, di yal tikti nɛawen-iten, ɣer tmusni d tdukli nwelleh-iten, ur sen-negzim abrid, ɣef yal aɛewwiq nebɛed-iten. Ay imawlan, ay imawlan, a lsas n twacult, di lweqt-a d yir iberdan i yeṭṭuqten, ilit d afud n dderya, ur ttɛemmidet ad wesxen. Fket-asen tabɣest i yuḥwaǧen, xas ulamma d awal ẓiḍen. D nutni i d imal n wazekka, ilit d allal i wakken ad d-ufraren. Ilit d allal i wakken ad d-ufraren. Urgaɣ tamaziɣt iɣef d-nettmeslay, nesnerna-tt, nḥerz-itt, di yal amkan nesseqdec-itt, anda teɣli ad tt-neddem. Ur nezgil abrid i d-ǧǧan imezwura, nkemmel deg-s, ur neddir s wayla uberrani, ur nettzuxxu s wayen ur nxeddem, ur nettzuxxu s wayen ur nxeddem. Ẓriɣ targit-iw ma ur telli ara d awezɣi, ahat yeṣɛeb akken ad d-tili, nekk ɣef tilawt-nneɣ kan i sḥassfeɣ. Tafat tebɛed fell-aɣ akken ad d-teflali, ay aytma d ayen i walaɣ i d-qqareɣ. Ma zgiɣ-d lḥemd-ik a Ṛebbi, ma ɣelṭeɣ leɛfu deg-k ad ṭelbeɣ, ma ɣelṭeɣ leɛfu deg-k ad ṭelbeɣ. Tanemmirt. Tanemmirt i Mass Idir. Ad s-nini, ncallah, targit-ik teffeɣ tilawt. Imttekki wis xemsa, waqila ulac-it. Mass Umedduḥ. Ihi, ad tt-nekfu dayi kan. Tanemmirt i yimedyazen i ɣ-d-ifkan isefra-nsen. Tanemmirt i Massa Mulay Zulixa i d-yellan di tseqqamut n useɣti. Tanemmirt i kenwi daɣen i sen-d-yefkan tameẓẓuɣt i yimedyazen-nni-nneɣ. Ihi, ahil-nneɣ dayi yekfa. Yeqqim-aɣ-d kan rreḥba n udlis yellan dihenna, akked tnemselt n tsuqilt, attan xeddmen-tt tura. Ahil-nneɣ ad ikemmel azekka, d seld azekka, ilit di ttiɛad. Tanemmirt-nwen.